All right, vit skulu tosa um eitt evni í dag, sum er eitt sindur ringt at tosa um kanska, eitt sindur flovisligt, eg veit ikki. Vit gera tað bara allíkavæl, sjálvt um tað er eitt sindur flovisligt. Tí tað er eitt ordiliga viktigt evni. Eg forstilli mær kanska, ja, fleiri av tykkum hava hugsað um tað, kanska at tit hava tosað við tykkara vinfólk um tað. Tey hava kanska spurt tykkum spurningar og umvent. Kanska hava tit hoyrt um tað í skúlanum og so víðari. Og tað er eitt evni, sum er super nógv frammi, líkasum, í okkara, í verðini í dag, líkasum, man kann siga. Ja, tað er nú deiligt. Og tað er spurningurin um, eg veit ikki, hvat fyri yvirskrift man skal seta á tað, men Gud og eg og LGBT, ella okkurt sovorðið, so rímar tað eitt sindur. Hesin spurningurin um tað, sum eitur LGBT. Og spurningurin um seksualitet, homoseksualitet og ymiskt annað. Og hvat sigur Gud til tað? Hvat, vit sum eru kristin, hvat skulu vit siga til tað? Hvussu skulu vit hugsa, og hvat skulu vit siga, og hvat skulu vit gera? Tað er tað, sum eg ætlaði, at vit skuldu tosa eitt sindur um í kvøld. Ella, tað var ikki mítt upprunaliga hugskot. Eg bleiv biðin um at koma og tosa um tað, men eg eri við upp á tað, tað er tí, sum eg geri tað. Og eg hugsi, at tað er eitt super stórt evni. Man kundi tosa um ordiliga nógv ymisk ting. Men eg fari at avmarka tað eitt sindur, so at vit ikki standa her inntil í morgin. Og har var ein, sum vil standa her inntil, ella, ja, ja, hann kann sita her inntil í morgin. Eg skal standa. Men all right, so hvar skulu vit byrja? Eg hugsi, LGBT, vita tit, hvat tað stendur fyri? Teir bókstavarnir? Ja? Lesbian, gay, trans, bi. Ja, nemliga. Lesbian stendur fyri L, og gay, og bisexual og transgender. Og tað betýðir nøkur ymisk ting, men trý tey fyrstu, tað handlar um tað, sum man kallar fyri seksuella orientatión. Tað vil siga, at eg legði merki til, tá eg stóð aftur, so legði eg merki til, ikki ordiliga nú, tá forsangararnir og tónleikararnir fara niður, men allar genturnar sita her, allir dreingirnir sita her. Tað er nokk so áhugavert á onkran máta. Í kirkjuni í Norðragøtu, tí gomlu kirkjuni í Gøtu, har, viss tit fara, tað er ein kirkja, sum bleiv bygd í 1837, haldi eg, ella 39. Har er bara vindur einumegin. Og kanska tí, at tað er ræðuligur vindur í Norðragøtu, men tey siga, at fyrr í tíðini, so sótu kvinnurnar aðrumegin og menninir hinumegin. Og har sum kvinnurnar sótu, har var eingin vindur. So tey ikki skuldu hyggja út. Men tað sigst, eg veit ikki, um tað passar. Men mær dámar væl, at hesin gamli siðurin verður hildin á lív her í løtuni. At sita líkasum hvør sín megin. Men tað er soleiðis, at tá man blívur vaksin, tá man veksur, so blívur man interesseraður í, tey flestu blíva interesserað í hinum kyninum, blíva forelskaði og fáa seksuellan hug á hinum kyninum. Men so er tað summi, og tað er eitt tal, sum eg havi hoyrt, er um 3%, sum fáa hug á sínum egna kyni. At tey blíva forelskaði og interesseraði kynsliga eisini og seksuelt í einum av sínum egna kyni. Tað er tað, sum man kallar fyri lesbian og gay. So er tað summi, sum eru í báðum kynunum, og tað er bi, men so er tað eitt heilt nakað annað, sum einki beinleiðis hevur við, hvønn man líkasum blívur forelskaður í, men tað handlar meira um, hvat fyri kyn haldi eg meg sjálvan vera. Tað er transgender. Tað er tey, sum skifta kyn. Fara frá at vera ein drongur til ein genta, ella umvent. Tað er líkasum tað, sum tað stendur fyri. So kann man spyrja seg sjálvan, ok, hvat, líkasum, hví tosa vit um tað? Tað er tí, at vit í Føroyum hava eisini líkasum ein lokala útgávu av tí. LGBT Føroyar, tað er ein felagsskapur, sum er í Føroyum, sum er øgiliga aktivur í Føroyum. Kanska tit hava verið á Pride á Ólavsøku, ella sæð Pride á Ólavsøku. Tað er LGBT Føroyar, sum skipar fyri tí. Tað er ein felagsskapur, sum bleiv stovnaður í 2011, og tey siga seg arbeiða fyri at gera samfelagið meira rúmligt fyri tey, sum passa inn í tí kategoriina LGBT. Tey, sum eru eitt sindur øðrvísi, og ikki ordiliga, sum hugsa aftureftir, ikki ordiliga passa inn nakrastaðni. Hvussu kunnu vit gera samfelagið meira rúmligt fyri tey? Ella tey spyrja, hvussu kunnu vit gera samfelagið meira rúmligt fyri okkum? Og tað handlar um, at tað er alt møguligt, til dømis við Pride, so er tað sort, Pride betýðir nokk so nógv, hey, vit eru her, vit eru eisini partur av samfelagnum. Og ordiliga nógv fólk eru við, tað eru fleiri túsund fólk, sum siga, tað er ordiliga cool, vit eru eisini ordiliga við upp á tað. Men tað handlar eisini um at broyta lógir, so tit hava kanska, eg veit ikki, um tit hava fylgt við, tit hava verið væl og so. Ja. Ein hevur fylgt við í tí, flott. Dannelse er ikki óumboðað her inni, men og her er ein spurningur verið um hjúnabandslógina í Føroyum, ha? So fyri nøkrum árum síðan, í, haldi tað var 2016, so bleiv hjúnabandslógin í Føroyum broytt, so at tvey av sama kyni gott kundu giftast við hvørjum øðrum. Í 1000 ár áðrenn tað, so var tað, ella so leingi sum vit hava havt eina hjúnabandslóg í Føroyum, so var tað bara tvey av hvør sínum kyni. So tá eg bleiv giftur, so fór eg til politiið ella til fólkayvirlit, ella hvat tað var, og segði, eg vil ordiliga gjarna gifta meg við hesum persóninum. So spurdu tey, er viðkomandi við upp á tað, fyri tað fyrsta, tað er nokk so viktigt. Men er hetta ein av hinum kynunum? Altso, tað má tað vera, annars kanst tú slett ikki giftast við viðkomandi. Men tað kravið, tað er ikki meir. Nú kundi eg gift meg við Johannes, viss eg skuldi, ella ja, so má eg skiljast fyrst, men tað kann eg jú, og hann má eisini skilja, ja. Sindur ópraktiskt scenario, akkurát tað, men í prinsippinum ber tað til, ha? Soleiðis er okkara lóg broytt. Tað er nakað, sum LGBT hevur arbeitt fyri, og ein onnur broyting er til dømis tað, at tú kanst eisini adoptera børn í Føroyum. So viss tú ert eitt par, tvær konur ella tveir menn, so kanst tú eisini adoptera eitt barn. Tað ber til. Og so eru aðrar lógarbroytingar, eitt sum tey tosaðu um í valinum var, skal tað vera lov at skifta kyn, viss tú ert eitt barn? Tað blívur eitt sindur meira, eitt sindur longur har úti. Fólk vita, líkasum, hvat hjúnabandið er, forelskilsi og sovorðið, men at skifta kyn, tað er eitt sindur snedigt. Serliga viss vit tosa um børn. So tað er eitt sindur meira kontroversielt. Tað vil siga, fólk eru eitt sindur meira, eg veit ikki, um hatta er so ræðuliga cool, altso. Men tað er so nakað, sum er komið fram av, um ikki beinleiðis LGBT-felagsskapurin hevur sagt tað, so er tað nøkur av teimum, sum stuðla tí felagsskapinum. Og eg haldi, tað er viktigt at siga, at tað er ein felagsskapur. Altso, tað eru nøkur fólk, sum eru limir í felagsskapinum, onkur er nevndarformaður, onkur skrivari, kassameistari og so víðari. Men tað er eisini ein rørsla. Øgiliga nógv fólk, sum ikki eru limir í felagsskapinum beinleiðis, halda, at tað er eitt supergott hugskot, at samfelagið blívur meira rúmligt í Gásadalin. Tað vil siga, at samfelagið blívur broytt, so at tað líkist meira tí, sum LGBT fegin vil. Og tað er nógv ting, sum man kundi sagt um tað. Eg kenni fleiri fólk, sum eru í LGBT-felagsskapinum, og tað er í allarflestu førum ótrúliga fitt fólk. Og tað er øgiliga viktigt at lurta eftir tí, sum passar, sum tey siga. Hvat er tað? Eg haldi, LGBT ger gott, tá ið tey fortelja okkum, hvussu ringt ofta fólk, sum koma undir hesa kategoriina, tey, sum eru samkynd, ella so tvørkynd, ella hvussu eitur, transkynd, hvussu ringt tey ofta hava tað. Fyri tveimum árum síðan, so fekk LGBT stuðul frá tí almenna til at gera sjálvhjálparbólkar. Eg veit, kanska onkur av tykkum hevur verið í onkrum av teimum. Tað er ein, sum eitur Berin, sum har sum børn, sum hava mist systkin ella foreldur, kunnu møtast við øðrum børnum, sum eisini hava gjørt tað, sum kunnu tosa um tað. Vit í Bláa Kross, vit hava eisini sovorðnar sjálvhjálparbólkar, har sum børn, sum eru vaksin upp, har sum kanska foreldrini hava drukkið og sovorðið, tey kunnu koma saman og práta um tað, og fáa hjálp á tann mátan. Og LGBT skipaði fyri tí eisini. Eg skilji á lagnum, at tað hevur ikki verið so nógvir aktivitetir, men tað er ein fakta, at ein av nógvum teimum, sum hoyra til henda bólkin av fólkum, hava tað ofta øgiliga ringt. Millum annað tí, at tey verða illa behandlað. Og tað er super viktigt, at vit lurta eftir tí, tá tey siga tað. At, ok, takk fyri, at tú fortelur mær, hvat fólk hava gjørt skeivt ímóti tykkum, so eg ikki skal gera tað. Ella so veit eg, hvussu eg ikki skal gera. Tað er ordiliga gott. Men LGBT ger ikki bara gott. Tað er tí, vit standa her, ja. LGBT ger eisini skaða á samfelagið, men eisini á lív hjá fólkum. Og hvat meini eg við tað? Tað meini eg við, at tað sum, tann boðskapurin, sum LGBT prædikar ella breiðir út, Tann broyting, sum LGBT vil gera í samfelagnum, tað er ein broyting, sum gongur ímóti Guds vilja, Guds ætlan við hvørjum, við forelskilsi og kærleika og tí seksuella og øllum tí. So er spurningurin, hvat er Guds ætlan við tí? Tað er super viktigt. Tí at vit liva í eini mentan, sum meira og meira fer frá tí. Og tað er ikki tann boðskap, tað er ikki tann kristni boðskapur, sum vit altíð hoyra allastaðni, í sjónvarpinum, ella á YouTube, ella Snapchat, ella hvar vit fáa ymiskar boðskapir. Tað, sum vit hoyra, er nakað annað, og tí er tað super viktigt, at vit tosa um tað. Og eg skal ikki fara hava ein langan bíbliutíma ella nakað, vit skulu bara heilt, heilt stutt hyggja eftir nøkrum bestemtum versum. Og eg hugsi allarfyrst, at vit hyggja eftir tí allarfyrsta kapitlinum í Bíbliuni, har sum vit lesa um Adam og Evu. Tit hava kanska hoyrt um tað, eg veit ikki. Ikki Adam og Evald, men Adam og Eva. Her lesa vit um, at Gud skapti jørðina. Ja, hann skapti alt universið. Og hann sigur so í vers 27 í Fyrstu Mósebók 1. So stendur tað, her, tað er ein long ramsa av, so skapti Gud fyrst stjørnurnar og sólina og mánan og plantur og fiskar og fuglar. So stendur tað, at so skapti Gud menniskjuna í bílæti sínum. Í bílæti Guds skapti hann hana, sum mann og kvinnu skapti hann hana, ella skapti hann tey. Og Gud signaði tey. Gud segði við tey: Nørist, vaksið í tali, fyllið jørðina og gerið tykkum til harrar yvir henni. Og so nøkur vers seinni, í vers 31, so stendur tað, at Gud sá alt tað, sum hann hevði gjørt, og tað var gott. So tað, sum hesi versini fortelja okkum, er, at Gud hevur skapt universið við eini ætlan, við einum sovorðnum designi. Tað er ikki bara, hann sigur ikki, "Hetta er tað, ger bara eitt ella annað." Hann sigur, "Hetta er eitt bestemt slag av tingi," og tað er viktigt, at viss tit vilja hava eitt gott lív, at tit eru vita, hvat mín ætlan er við hesum her. Og tað stendur, at Gud, hann skapti mann og konu, og hann segði, at tit skuldu nørast og vaksa í tali. Tað vil siga, at tit skuldu fáa børn og fylla alla jørðina upp, fylla alla jørðina upp við børnum, skítfull av børnum allastaðni. Men at tað er líkasum poengið við tí. Og eg hugsi, tað sum vit hoyra ræðuliga nógv úti í verðini, ella hvussu man sigur, er, kyn, tað er bara nakað, tú følir. Tú kanst broyta, viss tú hevur hug. Tað sum Bíblian sigur, er, at kyn er ein gáva frá Gudi. Tað, at tú ert ein drongur, tað, at tú ert ein genta, tað er ein gáva, sum Gud hevur givið tær. Og tað er ikki bara nakað, sum tú ert bara eitt ella annað, men tað kemur eitt slag av ein sovorðnum, ein ætlan fylgir við, ein ábyrgd fylgir við, sum man kann siga á tann mátan. Fyri tey allarflestu av okkum, so betýðir tað, at vit skulu finna ein, sum vit blíva forelskað í, og so blíva vit gift, og so nørast vit og vaksa vit í tali. Og man kann lesa víðari í Fyrstu Mósebók um tað, hvat Gud sigur víðari um tað, tú veitst, at maður skal fara frá sínum foreldrum, halda seg at síni konu og so víðari. At, tú veitst, man fer frá sínari familju, har sum man er barn, til at stovna sína egnu familju. Tað er tað, sum Gud vil, at vit skulu gera. Tað er ikki Guds vilji fyri øll. Tað eru summi, sum eru kallað til nakað annað. Tað er Paulus, tit hava kanska hoyrt um hann, hann tosar um, at tey, sum hava eina konu, tey, sum hava ein mann, og tey, sum hava eina familju, tey fáa ikki tænt Gudi 100%. Tí er tað kanska eitt gott hugskot fyri summi ikki at vera gift og ikki hava eina familju, tí so kunnu tey ofra alt sítt lív til Gud. Og tá eg havi so fingið børn, tey vaksnu her inni, sum hava børn, tey vita akkurát, hvat Paulus meinar. At Gud, eg gevi tær alt mítt hjarta, men kann eg hava lítið petti eftir? Ella so siga, hetta er eisini eitt kall, at vera foreldur, sum ger, at eg fái ikki tænt Gud líka sum trúboðari ella pastor ella eitt ella annað, 100%. Tað er ein heilt annar spurningur, sindur av ein síðuspor. Eitt, sum eisini er super viktigt við hesum versunum í Gamla Testamenti, í Fyrstu Mósebók, er, tá vit so, Gamla Testamentið er ein super long bók, eg veit ikki, tit hava lisið hana nakrantíð, um tað er ein 1000 síður ella eitt ella annað. Og meira enn tað, haldi eg. Og so, ella annað bara hvat bíbel tú hevur, ja. Summar síður eru tunnar. Ikki so farligt. Men so kemur tað sum eitt Nýggja Testament. Og so kemur Jesus. Og hvat sigur Jesus um hetta? Tað er sirka tað viktigasta sum vit kunnu spyrja. Jesus, hann sigur soleiðis í Markus 10, í vers 6. Her sigur hann: "Úr upphavi, tá Gud skapti alt, skapti hann tey til mann og kvinnu. Tí maðurin skal fara frá faðir sínum og móður síni og halda seg til konu sína, og tey skulu vera eitt hold. So eru tey tá ikki longur tvey, men eitt hold. Tað, sum tí Gud hevur bundið saman, má menniskja ikki skilja sundur." Og tann samanhangurin akkurát har, Jesus fekk ein spurning um hjúnaskilnað. Kanska onkur av tykkum hevur upplivað, at tykkara foreldur eru skild. Tað, sum Gud sigur, er, at tað er ímóti mínum vilja. Tað er eitt forferdiliga pínufult ting at fara ígjøgnum. Men eg hugsi, kanska man kann eisini siga tað soleiðis, at Gud hevur eisini nakað ímóti, at vit sum samfelag fara og siga, sum eg havi hoyrt nógv fólk sagt, hjúnabandið, tað er bara eitt pappír, tað er bara, who cares, altso. Eg veddi upp á, at tit kenna eina rúgvu av fólkum, sum bara liva saman, uttan at tey eru gift. Kanska foreldur hjá onkrum her inni. Tað er tað, sum tað er. So gera nógv í okkara samfelag. Gud heldur ikki, tað er so gott hugskot. Tað livir ikki upp til tí ætlanina, sum Gud hevur fyri okkum. So er eitt annað vers, sum eg eisini ætlaði líka at nevna, og tað er eitt sindur longur fram í Bíbliuni, ella longur aftur, eg veit ikki, hvønn veg hon vendir, ella soleiðis, men í Efesus. Efesus, tað var eitt bræv, og Efesus bræv, tað var eitt bræv, sum Paulus skrivaði. Her sigur hann hetta her, at: "Verið hvørt øðrum undirgivin í ótta Kristusar." So tosar hann um hjúnabandið. Hann sigur, at konur, tær skulu vera undirgivnar manninum, menn skulu vera undirgivnir sínum konum, og líka sum, hann sigur, lat meg finna versið. Eg finn tað ikki, eg blívi totalt forvirraður beint nú, men hann sigur, líka sum Kristus, altso tað sum, líka sum Jesus ofraði seg sjálvan fyri samkomuna, fyri tey, sum taka ímóti honum, so skulu menn og konur ofra seg fyri hvønn annan. Hann sigur ímóti endanum, at hetta loyndarmálið er stórt. Tað er Kristus og samkomuna, sum eg hugsi um í hesum. At vit hava hoyrt í Fyrstu Mósebók um, hvør Guds ætlan er. Líka sum hans natúrliga ætlan, at menn og konur skulu blíva til eitt par, og so skulu tey fáa børn, nørast, vaksa í tali. Jesus sigur, ja, hatta er tað, sum Gud vil. Men so sigur Paulus, men ikki bara tað, tá ið vit gera tað, so fáa vit nakað ótrúliga viktigt at vita um, hvussu Gud elskar okkum. Líka sum eg elski mína konu, og hon elskar meg, soleiðis elskar Gud okkum, og vit elska hann. Tað vil siga, at hjúnabandið, sambært Bíbliuni, tað er ikki bara nakað, man ger. Eg havi lisið fleiri, nógvar bøkur um, hví hjúnabandið er eitt ordiliga gott hugskot. Hví samfelag har sum hjúnabandið ikki er millum ein mann og ein konu, men kanska ein mann og fýra konur ella eitt ella annað. Tað er ofta øgiliga harðlig samfelag, har sum nógv kríggj og tað er forferdiliga keðiligt. Og tað kann man eisini tosa um, men tað sum Bíblian sigur er, at faktiskt so er hetta endamálið við, at gentur og dreingir blíva forelskaðir, og man heldur saman alt lívið, man stovnar eina familju, tað er eitt endamál sum Gud hevur programmerað inn í skaparverkið. Og so venda vit aftur til LGBT, tá eg segði, at LGBT siga góð ting. Tey minna okkum á, hvussu vit onkuntíð gott kunnu vera, hvussu vit onkuntíð gott kunnu hava kiksað, og har vit ikki hava verið fitt við tey. Tað er super viktigt, at vit lurta og siga: "Lær meg at vera góð við teg." Tað er ofta ringt at vera góð við onnur fólk. Eg veit ikki, um tit hava upplivað tað nakrantíð. At ofta veit man ikki av, fyrr man hevur gjørt okkurt, sum er ordiliga keðiligt. Og tað er viktigt, at man altíð hevur oyruni opin og lurtar: "Hvussu kann eg vera góður við teg?" Og tá ið LGBT fortelur okkum nakað um tað, so er tað ræðuliga viktigt, at vit lurta. Men hinuvegin, so er tað eisini super viktigt, at vit altíð minnast til, at tað sum LGBT, tann broytingin, sum LGBT vil gera í samfelagnum hjá okkum, í okkara lógum, tað er ein broyting, sum ikki samsvarar við tað, sum Gud vil. Tað er super viktigt. Men tá tað er sagt, so hugsi eg, at vit mugu minnast ræðuliga væl, hetta er eitt av viktigastu, haldi eg, at LGBT sum felagsskapur, LGBT sum rørsla, tað er ikki tað sama sum menniskjur, tað sum man onkuntíð kallar fyri LGBT-arar. Altso, tað vil siga, tey menniskjuni, sum passa inn í hesa kategoriina, lesbian, gay, bisexual, transgender. Og so er tað eisini ein rúgva av øðrum bókstavum afturat, sum ordiliga gjarna vil tað. Tað er eitt vers, aftur Paulus, hann skrivar í sama brævi, beint í sætta kapitli í Efesusbrævinum. Har sigur hann soleiðis, at hann sigur, tað er viktigt, at vit lata okkum í herklæðir. Kanska onkur av tykkum hoyrt tey versini, svørð andans og so víðari. Lat tykkum í øll herklæði Guds, so tykkum verða ment at standa tykkum móti svika og álopum djevulsins. Vit eru í einum bardaga móti tí ónda. Vit eru í bardaga móti djevlinum. Og hansara álop eru ikki so ræðuliga obvious, tey eru svikaálop. Tað er ikki altíð, vit síggja tey koma. Tí mugu vit vera fyrireikað. Men so sigur hann hetta her, sum er so mega viktigt. Hann sigur, tí hjá okkum stendur bardagin ikki við blóð og hold, men við tignirnar og veldini, við harrar heimsins í hesum myrkri, við andaher óndskaparins í himmalrúmunum. Tað vil siga, at vit berjast ikki móti nøkrum menniskja. Vit skulu ongantíð ivast í tí at siga, ongantíð himprast við at siga, tað skeiva, tað er skeivt. Men tað er ikki tað sama sum at siga, tú sum menniskja ert skeivur. Tað er ótrúliga viktigt, at vit gera mun á teimum báðum tingunum. LGBT sum felagsskapi, og so teimum menniskjunum, sum stuðla tí felagsskapinum, ella eru í tí felagsskapinum, ella liksom hesi dagsskránni. Tað, sum er ræðuliga viktigt, er, at LGBT, tað er ein politisk rørsla. Tað er líka sum eitt slag av morali, sum ger seg galdandi í einum samfelagi. Og tað mugu vit standa ímóti. Men vit mugu altíð minnast til, at samkynd, homoseksuell og so víðari, tey eru menniskjur, sum vit eiga at elska. Tað er tað, sum er viktigt. Eitt, sum Bíblian lærir, sum er kanska eitt tað viktigasta at minnast, er, at øll eru syndarar. Og ofta so hoyrir mann tað, at tit, sum eru kristin, tit gera so frykteligt nógv burtur úr hesari syndini, hvat við øllum hinum syndunum? Og tað er eitt sindur av poengi í tí, tað er slett ikki skeivt altíð, tá fólk siga tað. Tað er eitt sindur skeivt onkuntíð, men ikki altíð. Og tað er viktigt, at vit hava í huga tað, sum Jesus segði. Jesus, hann tosaði, hann sigur í Matteus 7, hann segði, tit mugu ikki døma onnur, tí so blíva tit sjálv dømd. Tá tit døma um onkran annan, viss tú livir ikki upp til hendan standardin, so til endanst fer at finna tað, at tú livir heldur ikki, tú livir sjálvur ikki upp til tann standardin. Hann sigur, við mátanum, ið tit máta við, skal tykkum verða mált. So sigur hann, at tað er frykteligt, frykteligt crazy mynd á ein máta. Hann sigur, hví sært tú flísina í eyga bróður tíns, men verður ikki varur við bjálkan í tínum egna eyga? Hvussu kanst tú fara pilkandi, ja, ja, forstandi, eg haldi, tú hevur eina flís í eyganum har, tá tú hevur ein bjálka í tínum egna eyga? Og eg hugsi, tað er ein frykteliga livandi, kraftig mynd, men tað, sum tað betýðir, er, eg veit ikki, hvussu nógvar flísar eru í einum bjálka. 1 millión, kanska, annað bjálka, sikkurt. Kanska onkur timburmaður veit tað. Men sirka so nógv skalt tú vera upptikin av tíni egnari synd, framum syndini hjá øðrum. Tað, sum Jesus sigur, er, at tú mást altíð fyrst hugsa um teg sjálvan, áðrenn tú dømir nakran annan. Og tað er mega, mega viktigt. Jesus, hann bleiv spurdur, hvat er tað viktigasta boðið? Gud fortelur okkum forskelligt. Hann sigur, soleiðis havi eg skapt verðina, viss tit fylgja hesum reglunum, so fáa tit eitt gott lív. Fyri at siga tað mega einfalt. Og so hevur mann ein langa lista av tingum, sum mann skal gera, ein langa lista av tingum, sum mann ikki skal gera. Og so spurdi onkur, tú Jesus, hvat er tað allarviktigasta av teimum? So segði hann, at tú skalt elska Gud tín. Tú skalt elska Gud, tað er tað allarviktigasta. Men tað er eitt annað, sum er líka viktigt, tað er, at tú skalt elska næstan. Tú skalt elska tey menniskjuni, sum eru rundan um teg. Tað er líka viktigt sum tað at elska Gud. Og viss mann hyggur eftir øllum boðunum, sum Gud kemur við, sigur Jesus, so kann mann kóka tey øll niður til elska Gud og elska tín næsta. Og mann kann eisini siga tað á tann mátan, at tað at elska Gud er at elska sín næsta. Og at vit kunnu ikki elska Gud, uttan so vit eisini elska okkara næsta. Tað stendur í fyrsta Jóhannesarbrævi, har sigur hann: Sigur onkur, eg elski Gud. So onkur kemur og stillar seg fram og sigur, eg elski Gud. Men hann eisini hatar bróður sín, so er hann ein lygnari. Tí tann, sum ikki elskar bróður sín, sum hann hevur sæð, hvussu kann hann elska Gud, sum hann ikki hevur sæð? Tað nyttar einki, hvis vit siga, at vit elska Gud, men vit ikki elska tey menniskjuni, sum vit hava við at gera. So er tað faktiskt ein lygn, tá vit siga, at vit elska Gud. Tað stendur í, vit lesa faktiskt næstan bara í Efesusbrævinum, av onkrari orsøk, men í Efesus 5, vers 2, har stendur soleiðis: Livið í kærleika, eins og Kristus elskaði okkum og gav seg sjálvan fyri okkum. Tað vil siga, at vit skulu elska onnur menniskju líka sum Gud elskaði okkum. Tað er ikki soleiðis, at okkara kærleiki bara er millum Gud og meg. Altso, Gud elskar meg, eg elski hann, juppi, hey, ella soleiðis, ja. Hann gongur frá Gudi til mín og út til onnur. Soleiðis hongur tað saman. Og tað er ótrúliga týdningarmikið, eisini hetta her, sum hetta versið sigur, livið í kærleika, eins og Kristus elskaði okkum og gav seg sjálvan fyri okkum. Tað er sera viktigt, at vit geva okkum fyri okkara næsta. Jesus, hann segði ikki bara, at hann elskaði okkum. Jesus, hann føldi ikki bara kærleika fyri okkum. Jesus, hann ofraði sítt lív fyri okkum. Hann gjørdi nakað við tað. Hann bakkaði líka sum pástandin um, at hann elskaði okkum. Hann bakkaði tað upp við ótrúliga góðum prógvum, at hann ofraði sítt lív fyri okkum. Tað stendur einastaðni, at í Rómbrævinum 12, har stendur, kærleikin verður ikki bert eiti. Tað vil siga, gangið ikki bara runt og forteljið fólki, at tit elska. Eg elski teg mega nógv sjálvur. Víðari, líka sum, tað gevur onga meining, tað má vera bakkað upp við einum lívi. Og eg hugsi, tá ið vit sum trúgvandi hava við fólk at gera, sum kanska eru samkynd, eru L, G, B ella T, ella okkurt annað, so skulu vit sjálvandi ongantíð vera bangin fyri at siga, eg trúgvi tí, at Gud hevur eina aðra ætlan, eina betri ætlan fyri okkum øll, eisini fyri teg. Men tað kann ikki bara vera tað einasta, sum vit siga. Og vit kunnu heldur ikki bara siga, og annars so elski eg teg eisini ordiliga mega nógv. Vit mugu bakka tað upp á onkran máta. Tað nyttar einki, at vit bara siga tað. Vit mugu eisini gera tað. Kærleikin kann ikki bara vera eitt eiti, tað kann ikki bara vera ting, sum vit siga, ella eitt sort, eg eri ein kærleiksfullur persónur. Tað gevur onga meining, hvis vit ikki kunnu faktiskt bakka tað upp. Tað vil siga, at vit mugu vera har fyri okkara vinir, sum stríðast í hesum økinum. At tá ið vit hava onkran í flokkinum, ella eitt systkin, ella onkran annan, sum stríðist akkurát við hesar kenslurnar, sum liggja aftanfyri tað, sum vit kalla, tað, sum summi kalla fyri seksuella orientatión, so mugu vit vera har fyri tey. So mugu vit lurta eftir, hvussu tey hava tað. Ikki bara siga, Gud hevur eina betri ætlan fyri teg, orna, vit hoyrast. Tað er ikki gott nokk, haldi eg. Kanska í summum førum, eg veit ikki. Men tað er ræðuliga viktigt, at vit eru her, vit eru góðir vinir við tey, sum stríðast við hesi tingini, og sum eru ósamd við okkum. At tað ikki bara eru orð, men tað faktiskt eisini eru gerðir, at vit bakka tað upp. Og so hugsi eg eitt poeng afturat, og so skulu vit blíva liðug, ella so eri eg liðugur. Ella slett yvirhøvur ikki, tí eg skal svara onkrum spurningum, men eitt, sum er ræðuliga viktigt, tað er tað, at sum vit hava sagt, Gud hevur eina ætlan. Gud hevur skapt universið, hann hevur eina ætlan, og tað besta fyri okkum sum menniskjur er at lurta eftir tí, sum Gud sigur um sína ætlan, og liva eftir hansara vilja. Tað er ekstremt viktigt. Tað er tað besta, sum vit kunnu gera. So liva vit í einum samfelag, har tað er nógv fólk, sum ikki gera tað. Og okkara respons til tey má vera, fyri tað fyrsta at siga sannleikan, men at bakka tað altíð upp við okkara kærleika, sum ikki bara er nøkur orð, vit siga, men sum er okkara, ja, eg havi hug at siga okkara gerðir, men tað er ikki altíð bara tað, sum vit gera, men tað, sum vit eru, at vit eru har, at vit leggja oyra til, ella økslina til, hvis tey gráta og so framvegis. Tað er ræðuliga viktigt. Men vit liva í einum samfelag, har okkara fatan sum kristin er ótrúliga ópopuler. Hvussu er sambært summum. Summi fólk, tey halda, at tað, sum vit siga, er ikki bara skeivt, løgið ella syrgiliga forvirrað ella okkurt sovorðið, men tað er beinleiðis skaðiligt og ónt. Tað er summi, sum halda tað. Eg veit ikki, um tit hava hoyrt orðið homofob ella transfob ella eitt ella annað. Tað havi eg ofta hoyrt, at fólk hava sagt um meg. Og eg hugsi, ja, tað passar ikki. Men tað, sum tú sigur, er, at tú ikki kennir meg. Tú veitst ikki, hvat tú tosar um. Men eg hoyri, tað, sum tú sigur, er, at tú hevur eina heilt aðra meining enn eg. Tað er soleiðis, at man kann, tá ið vit siga, hetta er tað, sum eg trúgvi. Eg eri kristin, hetta er tað, sum eg trúgvi. So fara vit at fáa at vita, at vit eru ordiliga langt út. Til tað samfelagið, sum vit liva í. At vit verða kallaðir fyri homofob, ella fanatikari, ein hater, ella eitt ella annað. Og soleiðis er tað. Og Jesus segði í Jóhannesevangeliið 15, tá segði hann, at tá ið tit verða hataði av øðrum fólkum, minst til, at tey eisini hataðu meg. Hann sigur, at tá ið heimurin hatar tykkum, skulu tit vita, at hann hevur hatað meg, áðrenn hann hataði tykkum. Minnist orðið, eg segði við tykkara, at tænarin er ikki størri enn harri hansara. Hava tey søkt at mær, fara tey at søkja at tykkum við. Hava tit hildið orð mítt, fara tey at halda tykkara við. Alt hetta fara tey at gera við tykkum fyri mítt navns skuld, tí tey kenna ikki hann, sum hevur sent meg. Eingin av okkum hevur møtt Jesus, men eg forstandi mær, hann var sirka tann fittasti persónurin nakrantíð. Hvat hendi við honum? Hann bleiv dripin. Vit liva í einum samfelagi, har tað ikki er ein møguleiki. Men vit kunnu gott verða hatað, vit kunnu gott verða kallað øll møgulig orð, og tað er super óbehageligt. Tað, sum vit fyrst mugu gera, tá tað hendir, er at hyggja inn eftir og spyrja okkum sjálv, at tryggja okkum, altso, at vera sikkur uppá, at vit ikki eru negativ og happandi og so víðari. Kann eg siga, at eg vísi kærleika? Geri eg mítt besta til at vísa kærleika? Hvis eg geri tað, so má eg steðga við at lurta eftir tí, sum verður sagt. Tí eg havi einki at vera bangin fyri. Líka sum tey hataðu Jesus, so hava tey eisini nakað ímóti mær, og tað er ok upp á onkran máta. Tað stendur í Rómbrævinum, at hvis Gud er við okkum, hvør kann tá vera ímóti okkum? Tað, sum vit eru kallaðir til sum trúgvandi, tað er at vera vitnir. Kanska onkur av tykkum hevur verið í Sarepta, og tað er vitnisburðarløta, onkur hevur vitnað kanska í summar. Minnist fyrst, eg gjørdi tað, hvussu stór mikrofonin sá út. Eg segði við ein um ein hálvtíð: "Skulu vit ikki fara upp og vitna?" Og tað: "Á, jú, fínasta slag." So fór tað upp, so vitnaði hann, so fór hann avstað. So stóð eg har. "Túsund takk fyri, tú." Eg trúgvi á Jesus, ordan. Men eg veit ikki, tað var ikki so traumatiserandi, at eg ikki enn standi her og tosi. Men hvat er tað at vera eitt vitni, ja? Viss tú hugsar um eina rættarsak, har sum eitt vitni er. Hvat ger eitt vitni? Eitt vitni kemur inn og fortelur um tað, sum tað hevur sæð, tað, sum tað hevur hoyrt. Ja, eg sá tá, ið hann skeyt hin mannin, ella eitt ella annað. Eg var har tá, ella eg sá ferðsluvanlukkuna, ella, tað er tað, sum vit eisini gera. Tá vit eru kallað til at vera vitnir, so er tað tí, at tað ikki, vit standa ikki her í okkara egnu kraft, men vit vísa til Gud. Tað er Guds vilja, vit tosa um. Tað er Guds arbeiði, tað, sum Gud ger, tað er tað, sum vit peika til. Og vit kunnu gott fáa eina rúgvu av orðum tveitt í gronina, ella soleiðis. Men tað er ok. Tað er óbehageligt, men tað er ok. Hví? Tí at hetta er ikki okkara verk. Tað er ikki soleiðis, at hvis vit kiksa, so kiksar alt, altso. Vit eru vitnir upp á, at Gud arbeiðir. Og tá ið vit siga sannleikan og liva sannleikan í kærleika, so er tað líka sum at vit siga: "Hetta er mín partur, Gud, ger tú nú rest", ella soleiðis. Og eg hugsi at enda við hesum versunum, sum eru tey allarsíðstu versini í Matteusar evangelii. So Jesus, hann er deyður, hann gravaður, hann reis upp aftur, og hetta er beint áðrenn hann fer upp til himmals. So sigur hann soleiðis her, at mær er givið alt vald á himli og jørð. Farið tí út og gerið øll fólkasløg til lærisveinar, doypið teir til navn Faðirsins, Sonarins og Heilaga Andans, og lærið teir at halda alt, eg havi boðið tykkum. Og eg eri við tykkum allar dagar, líka til enda tíðarinnar. Gud er í kontroll. Jesusi er givið alt vald á himli og á jørð, og hann er við okkum. Eg hugsi, at tá vit hyggja eftir okkara samfelagi, tað eru nógv ting, sum broytast, og broytast til, upp á ein keðiligan máta. Tað vil vera deiligt, hvis hesi tingini ikki hendu. Vit liva í einum demokratiskum samfelagi, har fólk hava frælsi til at trúgva og halda og arbeiða fyri tí, sum tey vilja. So er tað bara, hatta eru treytirnar til fínasta slag. Okkara fyrsti borgaraskapur. Altso, vit eru føroyingar, men áðrenn vit eru føroyingar, so eru vit himmalborgarar. At hvør er okkara kongur? Okkara, vit hava fingið ein løgmann í dag, ella kanska verður skrivað undir í morgin. So vit fáa nýggjan løgmann, men hvør er okkara kongur? Tað er Jesus. Honum er givið alt vald á himli og jørð, og hann er við okkum. Tað kunnu vit hvíla í. Líka mikið hvat hendir, líka mikið hvussu tingini broytast, og líka mikið hvat fyri, líkasum, ljót orð vit fáa blakað upp í grunna. Tað var sirka tað, sum eg hevði upp á hjarta beint nú.